Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Todos saben que vivo, que soy malo, y no saben del diciembre de ese enero. Pues yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Hay un vacío en mi aire metafísico, nadie ha de palpar. El claustro de un silencio que habló a flor de fuego. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Hermano, escucha, escucha. Bueno, y que no me vaya sin llevar diciembres, sin dejar eneros. Pues yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Todos saben que vivo, que mastico, y no saben por qué en mi verso chirrían oscuro sin sabor de féretro, lullidos vientos desenroscados de la esfinge preguntona del desierto. Todos saben, y no saben, que la luz es física y la sombra gorda. Y no saben que el misterio sintetiza, que él es la joroba musical y triste que a distancia denuncia el paso meridiano de las líneas, a las líneas. Yo nací un día que Dios estuvo enfermo. Grave. Pasa la vida, como raro espejismo, la rosa azul que alumbra y da el ser al cardo, junto al dogma del fardo matador, el sofisma del bien y la razón. Se ha cogido al acaso lo que rozó la mano, los perfumes volaron y entre ellos se ha sentido el moho que a mitad de la ruta ha crecido en el manzano seco de la muerte ilusión. Así pasa la vida, con cánticos aleves de agostada vacante. Yo voy todo azorado, adelante, adelante, rezongando mi marcha funeral. Van al pie de brahmánicos elefantes reales y al sórdido abejeo de un hervor mercurial, parejas que alzan brindis esculpidos en roca y olvidados crepúsculos, una cruz en la boca. Así pasa la vida, vasta orquesta de esfinges que arrojan al vacío su marcha funeral. Estáis muertos. Qué extraña manera de estarse muertos. Quien quiera diría no lo estáis, pero en verdad estáis muertos. Flotáis nada mente detrás de aquella membrana que, péndula del cenit al nadir, viene y va de crepúsculo a crepúsculo, vibrando ante la sonora caja de una herida que a vosotros no os duele. Os digo, pues, que la vida está en el espejo y que vosotros sois el original, la muerte. Mientras la onda viene, cuán impunemente se está uno muerto. Solo cuando las aguas se quebrantan en los bordes enfrentados y se doblan y doblan, entonces os transfiguráis y creyendo morir, percibís la sexta cuerda que ya no es vuestra. Estáis muertos,
no habiendo antes vivido jamás. Quienquiera diría que, no siendo ahora, en otro tiempo fuisteis, pero en verdad vosotros sois los cadáveres de una vida que nunca fue. Triste destino, el no haber sido sino muerto siempre, el ser hoja seca sin haber sido verde jamás, orfandad de orfandad. Y sin embargo, los muertos no son, no pueden ser cadáveres de una vida que todavía no han vivido. Ellos murieron siempre de vida. Estáis muertos. I was right out of my head, the way he described it. He said I'd be better dead than alive. I didn't listen to his jive. I knew all along he was all wrong. And I knew that he thought I was crazy, but I'm not, oh no. My analyst told me that I was right out of my head. He said I'd need treatment, but I'm not that easily led. He said I was the type that was most inclined, went out of his sight, took me out of my mind. And he thought I was nuts. No more is our answer, but so no. They say as a child I appeared a little bit wild with all my crazy ideas, but I knew what was happening, I knew I was a genius. What's so strange if you know that you're a wizard of three? I knew that this was meant for me. I heard little children were supposed to sleep tight. That's why I drank a fifth of vodka one night. My parents got frantic, didn't know what to do. But I saw some crazy scenes before I came to. Now do you think I was crazy? I may have been only three, but I was swinging. They all after day, Graham.